Mauliate madi tuhatta di partikianon rodo hami ima tutu di gokodo jojo muna. Ima di ulaut tasadarion ima ulaun sarimatua ni iboto nami. Di sona mang ada debe hami. Kuasa tami ma tuhamuna sidak boti. Gultum. Jadi ope para musik kami. Alamat jalo haroroni hula-hula na marhamarangki mahami gultom dot hula-hula na poso gultom. Baitamu ma godang na hobartusi. Jala padua pamuruan nami. Asa diatur hamu dua haroroni na sidak son.